Dèyaq gø kàngpè mòngkà pvlàcè v́mpà v́mlv́m dvzaqshàí pèmè nvmchvng rìé. Mvshǿl nø dvløt gvzv̀m we vhǿmshì dvgvp tø̄nshì rà we wa we mvshǿl íe. Yaku 1 tut 12 ciq kèní 18 ciq dvgá kàru ciqrì taq gø gvzà v̄le. Dvløt ra lòng svng tø̄njòr gǿ nø ìshøt ìgv̀n v̄le wae. Dvløt ra lòng nø kàyv́ng kèní bunge. 1 Piter 5 tut 8 ciq 9 ciq taq namaq svng vtùlv́m gvzv̀m dvløtlv́m rvt cáng Satan pè nø namaq gùrgùr høm vhvpshì we kàngkì dø kagǿ svng naq lúnlv́m shayit dø dvjv́mshì nø v̄le wae. Dvløt gvzv̀m we vhǿmlv́m nø cáng Satan pè yv́ng kèní bung ra we íe. Vdè cv̀ngli góng basha góng nøt kèní gø bung we íe. Yarì kaq dv́ngkélv́m rvt kv́mnøt shèdøng shèngv́ngshìnøng wae. Vrá ètø̄nshìnøng gø wae. Wedø wáshì weí jòrø̀m kvt nø vkàngpèí angmaq shóngshìrì svng dv́naò we jòr we gø̀nshaq shé mò nø angmaqí lúnlv́m íe wae. Yalòng nøngmaq dvpvt í we kaq svng dvdvm ràe. Vnvm vchvng rìé, kagǿí gø kalvng kapà kadø dvløt we vhǿmshì rà ma mvsháshì rvt nøngmaq nø kàngpè vdóng taq ang svng vlǿmshì we, ang vdóngø kv́mnøt caqshì we, shvngv́ngshì weí gvray pvlàcè jórnònggùn kèní vtú rà we íe. Dvløt we yvk we vhǿmshì ra dvgvp gvrayí ngà svng dèløtne laq mvwà wae. Pàwá wani mvgvm màshvla weí gvray kaq dvløt mvlúnshì mvlú nò. Gvrayí gø mvgvm weí kagǿ svng gø màdvløt wae. Vrá vsvng tiq gǿ nø vdè mapnøt ní yùm bǿò kvn mapnøt welù ngí ang svng dvløt lún bǿò we íe. Wervtnø mapnøt zv́ngshì vm kvt nø mvrà shøq daqòe. Mvrà gongvm kvt nø shì lòng shøq daqòe. Wervtnø vsvngí namaq svng mvgvm màshvla we tvrà svng leqmè dèzv̀ng bǿnøng, leqmè nà nùngǿm bǿnøng, shvla we, kø̀m gøm we, gønpaq shvlá í dv́ngte nø muqlàng taqlap vl we gá lòng angkàngpè yv́ng kèní zi daq we íe. Ang taq gø vshøtnv̄m we bàngzì dø dvshøt dvlíng í we màvl. Nøngmaq nø ang dvmv́n rì taqkèní vlat tiqpv̀n í lúnlv́m rvt gvray ang vdè nøt kèní dìng lòng mòngkàí nøngmaq svng ègv̀l èshøq bǿshà we íe. Vrá dvzv́r Polo nø kàngpè bv̀nlì wa we taq vdè cúnshì we lvpat taq dvbùshv̀ngkà dvshvng we taq rvgaq góngsha nø gvzá dvshà we dvløt gvzv̀m we shǿn mvtǿmshì dø vhǿm yà ngà we íe. Ang svng nø taq mò vdiq mò we tv̀m mvng bǿ ngí dù ngò we, tong taq rú ngò we, tì càngpok gvyaq nø tìí lángkéò we, svríshì nø svrí bang we, zǿ ngí rǿ mò nø dvshà we, bø̀zèr zè weí rúkéò nø angpv̀npv̀n dvløt we dvshà we nø shǿn mvtǿmshì høqshaq dvshà we vhǿm yà ngà. Yalòng nø Yesu Kristuò dvbùshv̀ngkà rvt íe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì kagǿ gø dvløt gvzv̀m we angpv̀npv̀n tø̄n mvzánshì dø vhǿmshì ra dvgvp kàngpè kaq nøt mvcø̀n nvrø̀m í vdǿnshì we vlǿmshì we nvng kv́mnøt kèní gvzv̀m dvløt we rì svng tø̄nshì jòr nø vkàngpè yv́ng tuq høq kvlv̀nglv́m weí. Yaku 2 tut 5 ciq taq shóngshàì we vnvm rìé. Rvgaq tø̀mò dvshá chàrì svng nø kv́mnøt dang taq mvgàm í nø Yesu svng shóngshìrì kaq dv́naò we móngdàn zaqshøp vpvt dvzv́rlv́m rvt gvray nø angmaq svng rvcv̄ngshì we íe wae. Dvløt ra we svng tø̄nshì nø jòrvm gǿ nø vyv̀ng roqshú vgo pè dvtánshì daq kvn namaqí nø màmv̀l màmaq we dvgùng vmo lòng èlún lóngnønge wae. 1 Piter 5 tut 4 ciq, 1 Korintu 9 tut 25 ciq taq vjér dàløt we gǿ vrv̀m nø dang vrv̀m taq vdè góng svng øpshìe. Angmaq nø vrø̀l vcat sháò we dvgùng vmo lúnlv́m rvt dvzaqshì we íe. Iwe nøngmaq mv̀ng nø vrø̀l vcat mvsháò we dvgùng vmo lúnlv́m gønpaq lúnlv́m rvt dvzaqshàì nøt yv̀nggúng wáshì nø tø̄nshì nø tní dvløt gvzv̀m we angpv̀npv̀n kaq jòrvm gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq lú nò we wa mvtaq dvgùng vl we shé mò lúnlv́m íe. Wervt kv́mnøt dvjù mànǿnshìshà ní vrv̀m shanshér pvlàcè tvrà dì dvgvp dvzaq dvkv́ngshàì wa nø dvshatkéì we yayv́ng na ròe. Kàngpè mòngzø̀l lòng lvlúnnøng pà mvrà.